Bismillahirrahmanirrahim. Kala musanni rahimahullahu taala wa amma kaunuhu aliman bi asalil qalbi wa ulumil akhirati fa ta'rifuhu min alhikamil hikamil ma'surati anhu. Dan adapun keadaannya dia itu adalah seorang yang alim tentang rahasia-rahasia rahasia il hati wa ulumil akhirati dan ilmu-ilmu ilmu akhirat fa maka engkau dapat mengetahui itu min al hikamil ma'sulati ma anhu dari hikmah-hikmah yang datang darinya ruwi ya telah diriwayatkan ini keadaan Imam Syafi'i ya beliau adalah seorang yang alim orang yang mengetahui tentang rahasia-rahasia rahasia hati dan ilmu-ilmu akhirat Ruwiya telah diriwayatkan anakku bahwasannya Imam Syafi'i su'ila beliau pernah ditanya anir riya tentang riya. Faqala alal badi'ati lalu beliau menjawab alal badi'ati. Ya, bahasa Indonesia sekonyong-konyong itu. Ya. Bahasa kita apa? Ya, asik, langsung aja gitu ya. gasik langsung cepat tanpa pikir panjang. Langsung jawab. Kata beliau riya itu arniya au fitnatun aqada al hawa hiya la absari qulubil ulama. Riya itu adalah fitnah yang diikat oleh hawa ya, berhadapan dengan pandangan mata hmm, hati ulama' Ya, berhadapan di pandangan mata hati ulama. Dirinya itu fitnah yang diikat oleh hawa. Hawa nafsu. Di depan, di depan berhadapan, di depan maksudnya mata-mata hati ulama. Di depan ulama ya, ingin supaya dikata bagus, cakep, hebat. Ingin ada di hati orang. Ria. Ya, apa aja tuh bisa ria. Salatnya kalau depan ini bagus, depan guru bagus, depan mertua bagus, apa baca Qur'annya, baca selawatnya, baca apanya aja semua jadi oleh karenanya bersihin nah, dari itu. Imam Syafi'i bersih dari yang begitu. Ya. Ya. Fana zaru abisu nufusi. Wa uhbitat a'maluhum. Lalu mereka melihat kepadanya dengan buruk ikhtiar pilihan. Ya. Kemauan dengan sadar diri-dirinya nafsu-nafsunya. nafsu nafsunya dengan buruk ya, ikhtiar nufus diri-dirinya ya. kemauan dirinya pilihan kemauan pilihan dengan sengaja diri-dirinya fa'ubitat a'maluhum maka dengan sebab itu digugurkan amal-amal mereka ya, Imam Syafi'i ada itu semua tapi beliau mampu untuk ya, Imam Syafi'i ya. ya, di sini bicara tentang Imam Syafi'i dapat menjawab ya, tentang masalah ya, apa ria ya. Imam Syafi'i juga manusia ya beliau ya beliau ya menjawab tentang pertanyaan ria apa itu ria ya, ya beliau juga manusia artinya potensi ria juga ada dalam dirinya tapi beliau mampu. Kita semua pun begitu. Semua kita potensi riak ada. Cuma masing-masing ada yang mampu mengendalikan, ada yang tidak. Kalau beliau, ya kita akui beliau jauh daripada kita untuk mengendalikan sifat riaknya. Maka ya. syafi'iyu. Tadi kita melihat kepada uh, betapa cepatnya beliau menjawab tentang riak ya, menandakan beliau seorang yang ya, ya, seorang yang sangat menjauhkan dirinya dari sifat riya. Wa <tuh> qala Syafi'i rahimahullahu taala idza anta khifta ala amalika al-ujm wa anzur ridan rida ya mantat lubu apabila engkau takut atas amal engkau akan ujub engkau takut ujub ujub itu mengherankan diri. Fanzur ridho mantat nubu maka perhatikan olehmu ridho orang yang kau tuntut ridho zat yang kau tuntut siapa Allah. Jadi lihat Allah. Kalau kita takut ujub lihat Allah. Ingat Allah. Ingatin Allah. Ingat sama Allah. Allah. Bahwa kita bisa begini itu Allah. Bisa solat kita banyak, puasa kita banyak, zikir kita banyak, sedekah kita banyak. Gantengnya kita umpama, umpama cantiknya kita umpama itu Allah semuanya itu punya Allah itu milik Allah kita enggak punya apa-apa nanti ujubnya bisa rada insyaallah wa fi ayi sawabin targhabu dan pada pahala ya, mana yang engkau gemar Jadi yang pertama perhatikan ridho orang yang kau tuntut dan pada pahala yang engkau gemar. Wa fi ayi sawabin targhabu dan pada pahala mana yang engkau gemar? Wa min ayi iqabin tarhabu dan pada siksaan mana yang engkau takuti? Wa ayi afiyatin tashkuru dan pada sehat mana yang engkau syukurin? Wa ayi bala'in tashkuru dan pada bala mana yang engkau ingat? fa innaka maka sesungguhnya engkau iza tafakkarta fi wahidatin min hadhil khisali sagura fi ainika amaluka apabila engkau berpikir pada satu daripada ini sifat maka kecillah pada mata engkau amal engkau amal kita kecil jadi ingat kepada Allah ingat semuanya Allah ya, perhatikan ya. Zat yang kau tuntutnya itu Allah. Pahala yang kita gemarin, siapa? Allah. Siksaan yang kita takutin, siapa? Allah. Kesehatan yang kita syukurin, siapa? Allah. Bala yang kita ingat, siapa? Allah. Semuanya itu dari Allah. Ingat sama Allah, reda. takut, sedih, ingat sama Allah. Reda, ya Allah. Apa itu? Ingat sama Allah. Reda. Fansur kaifa. <laughs> ya. Yeah. Fansur kaifa zukiro uh, uh zakaro hakikat riyai. Fansur kaifa yeah. zikru zikrul hakikati hakikati riyai. Eh. Eh, ngerti ya? Kaifa zakara hakikat riya'i wa ila jal ujbi gitu. Fanzur kaifa zakara hakikat riya'i wa ila ujbi. Wa huma min kumari afatil kalbi. Perhatikan olehmu bagaimana Imam Syafi'i menyebutkan hakikat riya', hakikat riya'. Bagaimana beliau menyebutkan ila jal ujbi terapi ujub obat ujub bagaimana beliau menyebutkan itu Masya Allah wahuma wahuma dan keduanya adalah min kumaril afatil kalbi diantara bencana-bencana hati yang besar beliau langsung menjawab mampu menjawab itu cara men, cara mengatasi itu gimana nah, kita pun ya melihat seperti ini ya, membangkitkan kita untuk ya, bisa mencontoh Imam Syafi'i bukan hanya dalam bidang fikihnya saja tapi juga dalam bidang ya ubudiyahnya beliau, ibadahnya beliau, akhlaknya beliau kita contoh. Ya, seperti ini tadi beliau sangat perhatian dengan riya menandakan beliau sangat menjauhkan dirinya dari riya. Ujub beliau bisa mampu mengatakan masyaallah bagaimana untuk mengatasi ujung menandakan apa beliau itu sangat perhatian dan menjauhkan itu orang biasanya kalau suka mengamalkan itu mudah menjawabnya tapi kalau enggak mengamalkan sulit kenapa lupa Coba kamu lihat, ingat lah. kalau kamu mengamalkan sesuatu, orang tanya kepada kamu, jawaban kamu lancar enggak kira-kira? Lancar. Kenapa? Karena sering kamu amalkan. Hafalan, hafalan kamu kamu amalin terus, hafalin tiap hari. Orang nanya, jawab kita jawab, cepetnya jawabnya? Cepet, Tapi kalau kita enggak hafalin, kita nggak amalin, Orang nanya, bagaimana tuh? Nyari dulu tuh, lupa. <laughs> ya, sama dengan masalah amalia, ya Amalia ilmu, begitu juga sama. Ini menandakan beliau sangat menjauhkan dirinya daripada sifat ria, sangat menjauhkan dirinya dari sifat ujub. Hmm. Wa qala Syafi'i radhiyallahu anhu malam yasunna sahu lam yanfa'hu ilmuhu siapa saja yang tidak menjaga dirinya maka ilmunya enggak manfaat kepadanya Siapa saja yang tidak dapat menjaga nafsunya maka ilmunya enggak manfaat jadi jaga rasanya nafsu akan mengiring dia ke dalam kebinasaan stop Ingin berbuat yang aram itu adalah giringan nafsu arahan nafsu. Lihat kiri kanan tidak ada orang berbuat maksiat. Lihat kiri kanan tidak ada orang berbuat nista. Siapa tuh nafsu? Kan bulan Ramadan dikunci-kunciin setannya. Kenapa masih pengen berbuat ini itu ini itu aja tuh? Karena ada nafsu. Nafsu. Nafsu lebih hebat musuhnya daripada setan. Kenapa? Karena nafsu berjalan itu nafsu dalam diri kita. Paling berat itu nafsu musuh dalam selimut di dalam diri kita. Maka arrahimahullahu taala man ata Allahu taala man ata Allahu taala bil ilmi nafa'ahu sirruhu. Siapa saja yang mentaati Allah Subhanahu wa taala dengan ilmunya maka sirnya bermanfaat kepadanya. Jadi dia taat kepada Allah sesuai dengan ilmunya. Ilmunya begini kerjain, ilmunya begitu kerjain. Takut melanggar ilmu yang dia dapat. Karena ilmu nur fikulubi dalam hatinya, fikulubi dalam hati kita nur. Lalu kita berbuat maksiat di depan ilmu yang Allah berikan. Ilmu juga makhluk. Kira-kira kalau ada orang berbuat maksiat di depan kita, dia enggak hormatin kita. Kita merasa terhina apa enggak kira-kira? Mas terhina kita. Orang main gableng di depan rumah kita, taruhan umpama orang mabuk-mabukan di depan rumah kita, dia enggak perhatiin kita. Dia enggak pandang kita. Kira-kira marah enggak kira-kira? Marah. Apa kata kita? Lu enggak lihat gua lu enggak indahin gua, lu enggak umpamain gua, kata orang Betawi gitu ya, botak pinggang nih, gua ubrak abrik nih. <laughs> Sama dengan ilmu begitu ketika kita berbuat maksiat, padahal kita udah ngaji banyak. Subuh ngaji, pagi ngaji, siang ngaji, sore ngaji, malam ngaji. Eh maksiat jalan juga ilmu kecewa. Di depan ilmu, di depan saya kata ilmu dia berbuat maksiat, enggak ada sungkan-sungkannya, enggak ada malu-malunya, enggak ada rasa enggak enaknya berbuat aja maksiat. Maka ilmu akan marah sama kita. Apa tu akan akan apa ilmu? Lam yanfa'hu ilmuhu. Ilmu enggak memberikan kemanfaatan kepadanya. Ilmu enggak memberikan manfaat. Kemudian apalagi ilmunya akan hilang enggak mau lagi bersemayam di dalam dirinya. Wa qala rahimahullahu taala ya atau Allah taala bil ilmi nafa'a Siapa yang mentaati Allah taala dengan ilmunya, maka manfaat sirnya. Jadi orang yang mengamalkan ilmu hatinya akan hebat. Dia akan selalu dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dibisikin oleh Allah Subhanahu wa taala ada suara yang enggak ada orangnya dalam hatinya bicara bicara dituntun dia begini begini jangan jangan kerjain kerjain nafa'ahu sirruhu sirnya manfaat kepada dirinya makanya oleh karena itu berusaha jihad amalkan ilmu biarin kita orang kecil, orang enggak akuin, orang hina, enggak pandang, ya. Enggak apa-apa emang orangnya kecil lagi ya. Kita bersyukur kepada Allah dapat mengamalkan ilmu. Wa qala ma min ahadin illa la umhibbun wa mubghidun fa idza kana kadzalika fakun ma'a ahli ta'atillah azza wa jalla. Beliau juga pernah berkata Imam Syafi'i tidak ada daripada seseorang kecuali bagi orang itu mempunyai orang yang mencintai dan orang yang membenci. Jadi kita ini ada orang yang cinta sama kita, ada orang yang benci sama kita. Fa idza kana kadzalika maka apabila ada keadaan seperti itu, ada orang yang mencintai kita, ada orang yang membenci kita, fakun ma ahli taatillah azza wajalla, maka jadilah engkau bersama ahli taat Allah azza wajalla. Apa itu maksudnya? Ada orang benci sama kita, ada orang senang sama kita. Lihat, senangnya karena apa? Lihat, bencinya karena apa? Kalau dia senang sama kita karena kita berbuat taat, ya kita teman sama dia. Kalau dia benci sama kita karena kita berbuat maksiat, minta nasihatnya. Atau juga ada orang senang sama kita ya. Ada orang senang sama kita karena kita berbuat taat, berteman, ya. Ada orang benci sama kita karena kita ya baik umpama dia benci hasad, ya. Ya jangan deketin sama dia. Macam-macam. Pokoknya kata beliau ada orang itu orang itu eh, akan ada yang benci dia, akan ada yang ya senang sama dia maka kita perhatikan adalah ya kita harus bersama orang yang taat kepada Allah baik orang itu benci sama kita ataupun enggak ataupun senang sama kita lihat bencinya apa senangnya apa kalau dia benci karena kita berbuat kemaksiatan maka kita ya, ya, ya minta nasihat kepadanya dia benci karena kita berarti karena apa karena cinta sama kita pengen nasihatin kita Hmm. Jadi intinya ya hikmah beliau katakan ini fakun ma'a ahli taati la azza wajalla maka jadilah engkau bersama ahli taat Allah azza wajalla jadilah kita orang ahli, bersama ahli taat ada beliau ahli taat deketin deketin jangan jauhin minta nasihat kepadanya deketin ما شاء الله والله اعلم بسواب انا عبد القاهر